An domadder begréissen ech iech zréck zu enger weiderer Episode vu Splatoon 2, der Octo Expansion. Also, wat, hoppla, ah, mer scho falsche Knäppche gedréckt. Mir kucken eis dat elo méi genau un. Mir hat lescht Kéier den Depot D nach séier gemaach. Hei war natierlech d'Skulpturenpark ganz, ganz interessant. Dunn hu mer nach gemierkt gehat, obwuel mer deen heiten net gepackt haten, kréie mer awer vum Don Anselmo alles geschenkt. An haut kucke mer dann de leschte Level vun der C-Linn, den C14 ze maachen. An da kucken ech vläit, hoppla, mer den D eng Kéier un, déi éischt Levelen. An ech probéieren iech awer vläit bis déi nächst Kéier dann deen do Part, also deen do Sportcenter ze packen. Mir si jo nach Januar, vläit si jo nach déi gutt Virsätz do. Mee mol kucken. Mir gi lo Diskodrom. Fir Mario Kart Spiller kann dat och interessant sinn, fir de Verglach vläit ze maachen. Gesi mer elo hei eng Uspillung un Mario Kart 8 Deluxe, do gëtt et och en Diskodrom. Mir bei rtl, mir nennen en ëmmer M-Club, wëll mer lëtzebuergesch, jo, sinn, also lëtzebuergesch E-Sportler sinn. Ech däerf mech net treffe loossen, dat ka jo ganz witzeg ginn. Ech luussen eng Kéier, jo, okay, ech gesi wat, ech gesi wat kënnt. Da muss ech. Wéi soll ech dat do maachen? Dat do war alles. Ech, ech versti grad... So, dann musse mer hin. Dat kënnt nach vill ze eppes. Ech versti grad déi Logik do net. Dat näischt méi geschitt, dat ech einfach do missen duerchspammen. Ech hunn eppes falsch gemaach, mengen ech. Kann jo ee mer schreiwen, wat dat do war. Okay, aua. Lo weess ech, wat leeft. Also, sou einfach geet dann awer net. Dat, dat wär lo too much gewiescht. Mhm, dat do gëtt lo witzeg. Mam Kapp duerch d'Mauer kann de Park lo wahrscheinlech schon nennen. Also mir hunn hei lo wierklech Ah, dat ass gutt. An dann ass dat do erëm eng Passage. Da wann wär Ziel, Digga. Dat ass erëm sou eng Passage, wou s de da kee Speicherpunkt dertëscht hues. Mhm. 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 Dat do misst goen. Juh, merci gesot. Dann hu mer do e gudden gehat. Mä déi Level, ech haasse se, déi Passagen. Letzte Checkpoint, majo merci, dat do ass ganz optimistesch. Einfach vielleicht just ronderëm schwammen, ouni eppes ze man. Ah, do hänkt. Ja, wéi soll ech dat do dann? Hallo. Ah, net so. Oh, fuck, zwee Müll. Oh, ui, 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 ui. I understand. Okay, also et ass machbar. Gëtt just laang Wee bis op. Dann haben wir da zu séier an hat man d'Ziel bal gepackt gehabt, mengen ech, ne? Ah ja, also do musst du ignorieren am Ufank, ja. Komplett ignorieren, dat wär d'Ziel tatsächlich gewiescht. Ah, do sind wir so Starter machen. Do muss, also du, das ass elo eng Saach vu Feingefühl, dass du muss oppassen, datt net hannen der déi Borsten an den Aarsch ze stiechen wuertwiertlech, ne? Ja. Ass awer e bësse vläit ze krass ausgesot, ausgedréckt, pardon, op dëser Plaz fir déi jonk Zuschauer, da muss jo ëmmer ganz fein sinn. Genau, geschwë granzeg mat dem do Level. Kuerz a knackeg ass en op jidder Fall. Ja, fokusséiere mer eis op den ënneschten amplaz an déi Mëtt ze goen, ja. Ah, ech wëll net elo schonn cheaten. Also, den nächste Level gëtt wierklech äh, interessant. Well mer keng Moneten méi hunn. Meng léif Kollegen a Kolleginnen. Wär sou geil wanns dat do kënns du duerch schwammen ne kann awer doch. Bal gepackt. Geklappt, entschëllegt. Ja, do sinn se erëm ze séier. Also do zweemol, do eemol just sou sech mol richteg hinnersetzen a vläit eng Ronn Fanggefühl presentéieren an da kucke mer wat geschitt, ob mer elo komplett Game Over herno ginn oder ob mer Suen, eng Spende kréien. Eemol klicken an da kucken eens ze ginn an da flüchten. Die Dinger do mal scheißegal sind. Do huet kee gesinn. Yay! No risk, no fun. So ech do nëmmen. Oh Gott, dat dat war esou close. Geil Level, geil, geil Level, awer e bësse konfus do déi Ufankspassage. Ja, 3 Mil, déi kësse mer awer elo wierklech, dat Spill, dat gëtt mer ze gutt. Dofir schalte mer da elo eppes hei fräi. Nämlech eng nei Linn. Voilà, d'Spaghetti Monster, déi néngt Linn. Und da spillt die Let's Go Evoli do uewen. Hallo Toshiko. Äh, da ass keen Dingsbums drop, da muss man nach eng Linn fräischalten. Ich kréien eng Belounung. Und da kucken ich mir die Sarah mol un. Also das dann... Ja, do ass dann D, do gi mer och. Mee wou der Däiwel soll dann do nach eng weider Linn kommen? Ech wette ganz hei uewe beim D vläit. Also, mir ginn eis elo nach d'Belounung hannener sichen. Ech kucken eng Kéier op d'Minutten. Dat do huet net laang gedauert. 8 Minutten effektiv. Ähm, ech weess awer, wat ech nächste Kéier wäert maachen. Voilà, mir kréien do och nach eng Kéier... Also, mir sinn am Fong mat engem Null erauskomm aus dem Level do. Ah, ech wëll net schwätzen. Hee sëtzt och elo schonn hei esou. Holy, wat erziels de mer? Alles geet, wat geet, alles klar. Jo, mir war grad just um Stierwen, dat ass alles okay. Hee huet och nach ëmmer, oh, dat ass, hee huet och ëmmer säin Wanterspeck drop, wéi aner Leit och, méi inklusive. Gutt, dann denken ech, mir hunn den C quasi gemaach. Dat do kucken ech, kréien ech et hi, kréien ech et net hin. Dat waren déi, mengen ech, 30 Sekonnen iwwerliewen deemools aus dem leschte Joer nach, ne? An da gi mer elo Richtung D. Eng Kéier kucken. So muss mer Spaghetti mat zum Liens ginn. Wo ass den D? Dat misst misst hei uewe gewiescht sinn, ne? Ja, deen uleent den, den hat mer jo scho beim B gemaach. Weess zwar net méi wat war, mee egal. Stéier all Këschte mat engem Schoss. Meng léif Leit. Dat hei ass och eng Paart. Ja. A wéi soll ech dat mat engem... sinn do ënnen 3 Stéck, gell, also 60 muss man da knätschen. Dann eng do, gell. Also, mol fir d'éischt kucke mer eis hei ronderëm. Mir hunn all Controllere bal, déi ee kann hunn. Just déi nei Generatioun hu se. Eng Wii-Fernbedienung fanne mer do net, mee mir hunn all Retro-Dingens am Fong, ja. Also dat fannen ech ëmmer gäil, dat ass mer och méi spéit eréischt beim Cutten opgefall, mee mir hunn och iwwerall Controlleren. Sou, elo hunn ech genuch ofgelenkt, mir hunn do eng schéi Këschteversammlung. Wou ech einfach net weess, wéi ech déi ënnescht do kréien. An dort ass och erëm sou e Level am Fong. Ja, dat geet. Gëtt eekleg. Ja, 500, dat do kann man puer mol probéieren. Et gëtt eekleg am Sënn vun ech muss de perfekte Punkt fannen. Ja, dann steet do erëm eng Linn. Also mir kommen ëmmer, also 55 kommen wir hin, also das ist net vill wat feelt. Muss eben elo mäi Geo schalten an mei iwwerleeën. An do misst am Fong dann an der Mëtt sinn vun der Logik hier. Da sind just nach zwou Këschten. Also vun der Mëtt hier muss mer do eng richteg, eng gutt Da fehlt so, okay, do sinn Okay. Wir fokusséieren eis elo emol op deen ënneschten, well dat schéngt jo déi richteg Passage ze sinn. Da wäert do elo erëm eng just... Boah, Kanner, genee egal. Mir sinn, mir sinn um gudde Wee. Just dat hunn ech grad gemaach. Natierlech kanns du d'Fro stellen, ass et eng Chance vu Gléck? Eng Saach vu Gléck, net eng Chance vu Gléck, dat ass et erëm gewiescht. Eng Saach vu Gléck vläit. Natierlech ass déi aner Fro, déi ech mer elo stellen, wann ech uewen ufänke géif an ënnen dann herno nach giff, well se fale jo all erof. Da komm ech, komm ech mol net bis erof, wat ass dat doten elo gewiescht? Also, ech probéiere elo eng Kéier uewen, mee mäi Gefill seet mer, ja, do mussen déi harmoniséieren. Mécht Spaass, ech schaffen nach Container fir mir ze soen, du brauchs näischt am Spill. Ja, do, do schafft man net so gutt. Respektiv mir missten och vläit déi falsch Waff, déi mir ausgewielt hunn, eng ganz Iwwersiicht hier, wou d'Pass, wou d'Dénger sinn. Dat wär vläit méi besser gewiescht. Ah, da feelt erëm déi do fucking Këscht. Fro, déi ech mer stellen, na, mat engem Schoss just, ne? Dat hues eis gesot. Ob ech net einfach nach do kéint virdrun déi eng einfach wechklatschen an... Äh Eng fucking Këscht, gell? Also, ech sinn net schlecht als Sniper, dës Kéier mol. Well ech einfach just muss riicht ausschéissen. Mee ech mengen, éierlech gesot, ass eng Saach vu Gléck. Okay, da sinn es just 3. Guck, da ass et erëm just... Muss dee komplett an der Mëtt vläit sinn? So fixéiere mer Mëtt. Ah, da feelt dann Nummer der 3. Also Mëtt ass och net richteg. Mee mir mussen an der Mëtt Géigend bleiwen. Et huet kee Wäert et ganz säitlech ze maachen ënnen. Kucke mer mol e bëssen hei esou erof. Yes, voilà, also ähm, klappt mer grad am selwer op d'Schëller. Sinn och net dofir aus dem vill Minus rauskomm. Eng gutt Challenge, mee mäi Gefill seet mer, dat do war eng Challenge, wou ee méi Gléck wéi Verstand wahrscheinlech huet missen uwenden. Gutt, also dann hu mer den D02 gemaach an hei gesi mer dann den Hasch. Da misst mer awer alles geschwënn hunn. Deen, den E, hu mer ënnen, F, H. Voilà, da feelt eis just nach deen an ech mengen... Mir probéieren deen nach ze maachen. Da misst Spaghetti Monster am Fong fäerdeg sinn, meng léif Leit. Wat wëllen se hei? Erëm e Sniper. Also do ass schonn den D-Niveau hält sech ganz gutt. Schnalz, Schnalz, ach, keng Ahnung, ech konnt net ausschwätzen. Ach, wat hunn ech nach mat deem Knäppchen do? Da probéiere mer dat och nach. Mol kucken, ob mer et packe bis an d'Zil. Mee deen do Level war och ganz interessanten am Sënn vun, ass et Gléck, ass et kee Gléck, kënnt der mir och schreiwen, wat dat do ass. Ah, ech hunn esou gär Sniper. Einfach mol duerch Glas schéissen, mol kucken wat geschitt auf Splatoon. Ne? Wat hunn ech hei? Ja, da kloppt mech do wieder. Wéi soll dat da goen? Okay, dat geht. Schön Trick raus. Wir machen eben keng Passage fir dat do ze saven. Also, ich fäerte ganz, dat mer guer keng, dat dat do kann eng safe place sinn. Sidd der krank, Kanner? Ja, der seet effektiv krank. Ech sinn net besser. Yes, mir hunn den Checkpoint erreecht, dee wollt ech elo erreechen, mee dat do war einfach an d'Mëtt schéissen a mol kucken, wat geschitt. Also ech hu grad bëssen Respekt an dem Level, gell, fir deene Géigner, well déi do bësse komesch sinn. Dat dee Sound gell. Also ass jo emol flott. Äh, direkt markéieren hei. Lass mech einfach gemütlich op. Dann hat der eng ganz Passage fir Checkpoint zu. Nee, natierlech net. Do kënnt elo eng Passage, op déi ech mech ganz vill freeën. Schalalalala. Mee eppes muss mer loossen. Mam Sniper geet net sou schlecht haut. Just ech hunn réischt déi Krempes net opzekommen. Okay. Maan ech eppes falsch? Ja, sou ronderëm op se bréngt absolut näischt. Immerhin hunn se do eppes agebaut, wou mer net direkt ofkraze kënnen. Da ginn ech do erofgedreckt, gleefs dir dat? Dat war sou close. Ich war so close. Das war nice try. Wieso schwätzt den eigentlich op Lëtzebuerg? Team Lëtzebuerg, egal. Mir fänken e bësse gaga ze ginn, mengen ech, mat der Zäit, mat deem hei Spill. Mir hunn eng grouss Challenge, well mer musse weisen, datt mer Zickzack mussen op enger Mauer hin an hier schwammen, wat mer anscheinend net kënnen. An mir kucken awer eist Bescht virun ze ginn. An dann dréckt se mech do of, et ass sou knapp, also do muss mer echt sinn iwwerleeën. Der hätt mech wahrscheinlich och spammen. Ich probiere vielleicht den Dolo mal zu treffen. Ah, der Drecksack. Der sieht richtig Drecksack. Nintendo. Ech hei erëm salzeg, well et op eng Millisekonn wahrscheinlech duer geet. So, nix da Nintendo, ich kann doch nicht kréien. Voilà, dat do kréie mer och eescht ze hin, ass zwar lo komplett Schossmëll. Do gëtt och net witzeg. Awer sprangen do an den Doud. A mer musse lo en Timing drop hunn. Den Timing ass mir nach komplett egal. Hei gëtt en Timing. Dee kréie mer och hin. An hei. Wieso schon do? No, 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 no. No, no, no. Wéi dat Ziel ass do. Ja, wat ass dat do? Hä? Ja, dat do kann jo näischt ginn. Ja, hallo, kann dir mal hëllefen? Do kommt schon sowieso net drop. Dann huet ech do Knäppchen hei vergiess. Net gesinn, kann een awer och soen. Dat steet natierlech och schéin am Wee. Ja, der könnt mech jo net elo forcéieren, do wird wierklech hei en Ulaf ze huelen an dann... Oder waarde mol. So mol net, dat do geet a Splatoon 2 wierklech. Oh mein... No, geil, dat do wosst ech. Do wosst ech net. Ich spiel do sou laang Splatoon. Dat do ass richteg geil gemaach. Da mécht et Klick am Käppchen a mer sinn um Zil ukomm. Natierlech hätt ech do elo kënne ganz professionell dra rennen, mee mir roppen eis domadder déi nächst Welt, den Hasch, also déi nächst Bunn. An si ganz optimistesch awer mam Level, mam Fortschrëtt hei vun dësem Let's Play erëm, wëll de Grips ass awer heiansdo do, wann s de e brauchs. Sou, d'Spaghetti-Monster misst da lo komplett sinn. Do ass dann dat lescht Dingsbums an da si mer awer sécher, mir hunn d'Zeglinne fonnt. Fir Dingsbums, do misste mer hin. Also am Fong misst een d'Spill och net ganz komplettéieren. A mir ginn awer elo nach... Oh Gott, stees du mir hei am Wee und ech keng Plaz mehr an dem Zuch hei. Das... Oh, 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 du hues du elo Bodyguards hei. Ja, du hues Bodyguards. Déi och Handyen hunn. Ähm, mir hunn alleen entdeckt, dat ginn déi lescht Condition-Punkten eng Kéier 3 Mille, also mir hunn bësse Puffer. Mee ech mengen, et wäert e bësse Puffer bäikommen, wëll ech bëssen offline eng Kéier wäert mer Puffer erëm usammelen, dat mer vläit Richtung 15 Mille eng Kéier erëm kéinte goen. Ech hu lo e bësse virproduzéiert fir ech kucken eng Kéier, jo dëse Mount, et ass elo Ufank vum Mount Januar wou ech elo dat hei opgeholl hunn an dann ass dat do den 21. Januar wou et erauskënnt. Sëtzt do erëm hei mam Handy, wat hues dann do drop? Na, ech verléieren net dass du op dengem Ding sitzt. Also mir maachen eng Kéier de Fazit, wat mer elo haut fräigeschalt hunn. Mir hunn do elo deen doten. An natierlech, wa mer den Hasch fräigeschalt hunn, muss mer dann erof bäi den Hasch kucke goen. Do hu mer da sou dee schéine Stär Junior-Abzeichen krut. Also mir sinn elo bäi 39 vun 80. Wann der Chance hutt, kritt der deen do vläit nogehaangen. Wann der wierklech Chance hutt. Mee ech kucke wierklech elo Klengt vläit bësse lächerlech, mee ech wëll e bësse Puffer usammelen, well well ech méi am Spill virukommen, oh dee Schung hu mer och nach, gäile Schung dee mer kruten, wat ech méi am Spill virukommen, wat ech net de Risiko wëll agoen, wa mer wierklech eng Kéier uewe riets mat null Mon Moneten do giffe stoen, dat mer da vu vir missten ufänken. Do hunn ech bëssen sou d'Gefill, dat mer vläit misste Souvenire verkafe fir fir erëm Suen ze kréien. An dat wëll ech net agoen an dofir maachen ech puer Levels sou A a B-Modus maachen ech bëssen eng Kéier nei. Dat ass eben am Sënn vum Projet schaffen. Dat muss ech awer net fir iech ophuelen. Ech wäert näischt Neies maachen, keng Panik. Mee ech hätt ebe bëssen am Interêt vun iech, vun den Leit, déi elo nach ëmmer beim Projet dobäi sinn, mir si scho bei 20 Parts an déi Richtung, wou mir ginn. Ech mengen, mir si elo bei 15, 16, wann ech mech net schlecht drun erënneren, 14 vläit. Mee wat ech ebe soe wëll, d'Motivatioun ass do, mir hunn vill erreecht, mir hu bal 50 Prozent erreecht, mee ech weess och, wat hei nach fir Levels kommen. Dir wësst jo, wéi ech déi do Levels genannt hunn. Ähm, muss een ebe kucken, wéi et sech virun entwéckelt. Op jidder Fall, mir hu lo e gudden Ufank fir den Dee gemaach. Mir hunn all Linn haut fräigeschalt. An ech mengen, de Video soll ënner enger hallwer Stonn bleiwen, da maache mer dat och. An domadder loossen ech iech hei. Ech soen erëm décke Merci fir d'Nokucken. Hashtag NoLife hat mer jo och elo schonn eng Kéier gelies gehat. Allez, thanks for watching and see you next Monday beim Spaghetti Monster Spill 2. Allez, ciao ciao.